Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni nø kàngpè Yesu shì yv́ng kèní zun we Paska lv̀ngcha vbì lvbán shànshér we nárni íe. Wervt nø ya lvbán svng ègoshà we angni wa nø dv̀mvtshì we íe. Ang dvjøm nø nøngmaqò angcǿ angcèrì nø shvla we vyv̀ng roqshúrì í lúnlv́m dvpvt vjúrøt dvbvng rà we angni nvng Gvray í rvcv̀ngò we shvrado jàò sista shvra shvramè shvngø̀mré shvrshúrì svng dvcì lvpat vpnúngshì lúnlv́m kadø nònggùn zí lúnlv́m dvdvm rà we lvbán nìgø íe. Vyv̀ngrì dvpvt roqshú shvlá nø mvdø̀ng mvdaq v́lrà wedø tiqdvchá nøngmaq dvpvt zúnná mì we chv́ng kàngpè nø vchvk mvdø̀ng íe. Wervt nøngmaq nø dvcì lvpat kàngpè vdòng taq vlíng vpo we kv́mnøt taqkèní cánshì lúnlv́m vyv̀ngrì ílv́m vchvk we íe. Dèni nø vyv̀ng roqshú shvlá lvbán angni gø íe. Israel vsvngrì dvpvt vyv̀ng roqshú shvlá vyv̀ng roqò sórí roqshúrì í nø vzv̀ng kèní shøl rà we íe. Shíngná dv̀rciqí vdip mvrà dø roqshúò kà svng tàe. Vyv̀ng mvrrì svng lùò ínìgø angmaq nø nv́m wa v̄le. Vyv̀ngrì svng tvplv́m í nìnø lv̀ngdø̀m go svng tvpmò nø dv̀ngkùng taq lúngí shvna rò nìgø màvkiq màgvláshì nv̄m wa vl we íe. Vyv̀ng roqshúrì nø vyv̀ngrì svng gvl mvkuk rà we íe. Dø̀ngku tiqchø̀m taq vyv̀ng roqshú shvlá tiq gǿ v́l ràe. Angpè mv-í nìnø angmè tiq gǿ gǿ í ràe. Dø̀ngku tiqrvp svng Gvray dang taq cv̄nlv́m roqshú shvlá tiq gǿ vl kvt ni wa ngàng døng we dø̀ngku tiqrvp í daq we íe. Kv́m vlǿmshìlv́m íe. Vyv̀ng roqshúrì í we shvngø̀mré shørshú vgorì í nø shvngø̀mré vsvngrì kaq svng mvrà vdòng taq mvtuqlv́m tvrà shør mvkuk rà we íe. Lv̀ngdø̀m nø shvngø̀mré tiqlòng wa íe. We shvngø̀mré nø shànshér-e. Nøngmaq svng kàngpè Yesuí øpkv́ng we nø mvrézā shóngnøt taqkèní øpkv́ng we íe. Gvrayò shóngnøt svng nøngmaqí tá bǿshà kvt, angmaqí tá bǿà kvt, angmaq nvrø̀m taq dv́l vcaqá mì nø Piter nvng dvzv́r we pèla svng vnvm pèlaá, inìnø nøngmaq kadø wáshì ràe ma v̄lòe. Wekvt Piterí angmaq svng yadø v̄lòe. Namaq nøt èlíngshì ránøng nø namaq mvrà chutna lúnlv́m dvpvt Yesu Kristu bø̀ng kèní namaq tiq gǿ nø tiq gǿ tiqløp løpshì ràe. Wekvt nø shànshér pvlàcè v́lò we gønpaq èlún daqnønge. Wekvt angkà zø bǿà dv́ngte svng nø tiqløp løpmaò nø weni taq nø vsvng 3000 dv́ngte kv́m vsvng v̄le wa nø dvzv́r 2 tut 37 cì kèní 41 cì taq yv́ng lúnshìe. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 1 cì kèní 10 cì taq kàngpè Yesuí shø̀nò we nø ang nø vyv̀ng wv́ng bv́ngkà ǿngaqe wae. Ngàí kàdø̀ng v̄lvt nìni ngà nø vyv̀ng bv́ngkà lòng ǿngaqe. Yohan 10 tut 7 cì. Wekà svng kàngpè Yesuí ngà nø rvgaq gá lòng ǿngaqe. Yohan dvbùshv̀ng 8 tut 12 cì. Yesuí ang svng zun lòng nvng gø̀nshaq nø ngà ǿngaqe. Ngà kaq kv́m gǿ ang nø shì nìgø wedøni zun longe. Yohan dvbùshv̀ng 11 tut 25 cì taq yv́ng lúnshìe. Vrá ngà nø tvrà nvng døng lòng nvng gø̀nshaq ǿngaqe. Ngà taqkèní wa mv-í nìnø vpè yv́ng svng kagǿ í gø di mvlúnò. Yohan dvbùshv̀ng 14 tut 6 cì taq yv́ng lúnshìe. Wervtnø shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq nøngmaq shvngbe vyv̀ng roqshúrì ínìgø vyv̀ng mvdòcèrì ínìgø Gvray móngdàn dìlv́m tvrà svng kàngpè Yesu vdòng taqkèní wa mv-í nìnø kadø gø tuq mvdaq wa we kà svng nvrø̀m taq zv́nglv́m wàí. We vyv̀ng wv́ng svng nøt lø̀m nø tuqlv́m dvkv́ngshàì wang dvshvt we íe. Mòngkà tánøng we shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq, shvngbe kaq svng oqà.